Ang Ginoo madaha iyo. Magbasa ti kangan santos nga ebanghelyo, sumalakan San Juan. Paghimayaon ka, Ginoo. Ginigugmagod han Dios ang kalibutan, ngay ginhatag niya aniya bugtong nga anak, base diri unta mamatay ang nga tanan nga nasa rigaiya, kundi makaangkon handayon nga kinabuhi. Kay waray magsugo ang Dios sa ni anak nga ni hinpaghukom ang kalibutan, kundi hinpagtalwas ang kalibutan. Diri ginuhukman ang bisan hino nga nasarig ang anak, kundi ginhukman na ang bisan hino nga diri nasarig, kay waray hiya sumarig han bugtong nga anak han Dios. Ang Ebanghelyo han Ginoo.